қызғану керек. Қызғанбаса ол сүймейді, ол жақсы көрмейді. Қаншалықты қызғанасың, соншалықты дұрыс. Мысалға өзіміз жасымыз 50 келді ма, әлі де қызғанады. Қызғаныш сезімі бар менде. Қызғанам, жақын адамды қызғанам. Мен жолдасым сондай. Қызғану керек, бірақ шектен шықпайды. Қызғанышта ақыл басып отыру керек, ал егер ақылды қызғаныш жеңіп кетсе, ол өте қасірет. Әйел де, ер адам да бір-бірімен қызғану керек, сол қызғаныш көп нәрседен ұстап қалады деп ойлаймын, қарап деп ойлаймын.